Dolrok Omangka youngwla bwtwi. Dolrok sikang poilani dino hingke youngwla bwtwi omo haikese nukjago. Ulo hingkangke bo 2 din ni pore hingke omo haike nukjagui thango. Dolrok norok nugui mankana 2 din bainose lorinani start khai tongkha. Haike ulo 3 din ni pore hingkangke borok bebak no se lorinani youngwla ke start khai tongkha. Haike dolrok 30 din ni pore hingke borok ni yathero bahanyo asai paio. Haike ulo 40 din ni pore hingke borok pura puri se youngwla khaui paio. Phiaba dolrok kaisa youngwla tongo o duniya bole bwsa se bao. Tei dolrok bo bwsa bama bahaino bukhuktwi se bwsa bao. Haike dolrok norok o video o tabuk nugui mankana o youngwla bukhuktwi bwsa bamani. Dolrok o youngwla no jekhane sekhane nukjakya tamo hingke o youngwla o duniya o kaisa jagao no nukjago abo wngkha Australia. Dolrok o youngwla Australia o siming tongo. Jodi no norok believe khaya hingke Google o phano search khaiui naidi. Dolrok o youngwla no hingke gastric frog hinjago. Haike dolrok ano video bahai nangjakha tolo comment khai salai di. Tei nwng jodi no ani channel no tabuk bo subscribe khayako hingke please subscribe khai di. Tamo hingke omo hai video ang norno teibo ketal swnam phunuknai. Hambai dolrok no ano video pai thak jora nai tongma bagui.